Kota Siak Sri Indrapura dilanda hujan lebat disertai angin kencang. Kamis, tanggal 10 Maret tahun 2022, sejak subuh hingga pagi. Ekstremnya cuaca di Siak ini menyebabkan banyaknya pohon tumbang. Kayu laban di tempat pemakaman umum Suak Santai, Kelurahan Kampung Dalam Kecamatan Siak juga tumbang. Tumbangnya kayu ini menyebabkan beberapa kuburan rusak parah. Selain itu juga menyebabkan terputusnya kabel listrik sehingga listrik sempat padam total di Siak. Pantauan Tribun Pekanbaru.com di lapangan, sejumlah kuburan di bagian akar kayu rusak parah. Batu nisan terangkat sehingga menyebabkan terdapatnya lubang dan sulitnya mendeteksi bagian liang lahat dari kuburan yang rusak tersebut. Ini apalah ini Pemerintah. dinas Keamanan apa namanya? sosial. Dia Bukan. ini PU. PU ya. Ini kan bagian bagian pemakaman dinas. Ragam informasi terkini kami hadirkan tiada henti. Simak tribunpekanbaru.com.